Былааннаммыт 2330 гектартан 2204 гаатыгар сүүһү сылга аһылыгын итиэннэ элбэх сыллаах оту ыһыахтара. Онтон 142 гектарга хортуоппуй уонна сүрбэ биэскэ оҕуруот аһа олордуллар. Оҕуруот аһа хортуоппуй олорон бүттэ, хаппыста олороро хаалла. Уонна кормовой ыһыыга былаана хаһаайыстыбалар үс срогунан ыһаллар. Аны бастакы срокка ыһар хаһаайыстыбалар тахсан үлэлэрин түмүктээн эрэллэр. Өскөтүн урукку сылларга бааһынаны кытта биир үксүн туорахтаах култуураны үүннэриини иһитимниир буоллахпытына, билигин сүрүн болҕомто сүөһү сылгы аһылыгар туһуланар. Улууска бу хайысханан дьарыктанар сүрбэ аҕыс хаһаайыстыба баар. Дьохсоҕоннооҕу Победа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ 150 га иэннээх сиргэ үлэ былааннаах. Манна сэттэ киһилээх биригээдэ солбуйса сылдьан симиэнэнэн түбүгүрэр. Катоктуу Күн маныларгар булана тугунан комбайнылаан. Ол комбайныларыгар сир короче көнө булуктаах. Именно сүөһү уота манна хылгыгина болора булу. Оны сүөһүгүн иметтон ми бар була бул. Манна хеттон бес га бар. Ата тааттың ортаастахананы бутун элбэх бааналар баалар. Победалар былырыын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин программатыгар хапсан үбүлэнэн бу бааһынаны сетка күрүөнэн эргийбиттэр. Оттон техника эргэрбитэ, оттук тиийбэтэ ханна да буоларын курдук биир сүрүн кыһалҕа. Көрүшэйгэ диэн олох көмө суох. Олох кэлбэт хаһаайыстыба бэйэтэ. Ойунар. Ойунуохтаах былырыҥҥааҥҥы холору холобура несвязанная поддержка диэн растениеводство ити департаменын Минсельхоз плади кэлэр этэ ыһыы иэнигэр диэн онон хаһаайыстыбалар хэлэргэ тылһаллар этэ ол быйылгыттан суох буолбута ол оҕуста. Кэнники сылларга улахан тэрилтэлэри сэргэ бааһына хаһаайыстыбалар эмиэ сиргэ үлэни баһылаан эрэллэрэ үөрдэр. Маны тэҥэ эһиилгиттэн улууска туорахтаах култуураны үүннэриини хаттаан эргитэргэ бигэтик ылсыахтара. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.